C'était il y a longtemps. Une jolie petite fille vivait dans un pays au milieu de la mer des Caraïbes. Elle s'appelait Elma. Elle était très sage et faisait la joie de ses parents. Si oiseaux côté ou pralé, ma pralé qu'elle fillette là, qu'on mange timon. Si ouale la manger ou tout. Oui colobri, au signal manger qu'au sol, ah, oulo. Moi sorti la ville au caille toute bête, tomber dans bois ma bouilla, tomber dans bois, coulève, tomber dans bois, petits oiseaux, tomber dans bois, mademoiselle, voulez-vous danser? Non, je suis fatiguée, oulo. Malheureusement, sa mère était une femme très fragile et souvent très malade. Un jour, elle mourut et le père fut anéanti. Sa fille, très malheureuse, pleura des jours et des nuits. Par amour pour elle, il voulut lui trouver une mère. Il épousa donc la marraine d'Elma et la vie reprit tout doucement. Mais un malheur ne vient jamais seul. Le père décéda quelques mois plus tard. Elma se retrouva seule avec sa marâtre qui montra alors sa vraie nature. Elle n'avait rien d'une mère. Elle était méchante, égoïste et jalouse. Elma n'avait que 6 ans, mais elle devait effectuer toutes les corvées de la maison. Arroser le jardin, faire la vaisselle, balayer la cour. Plus vite que ça, je ne vais plus rien voir traîner ici. Elle l'envoya au marché pour quelques commissions dont elle aurait pu se passer. Le soleil tapait sur la petite tête nue d'Elma. Sa tête se mit à tourner. Un gros trou creusait son estomac. Elle était debout depuis 5 heures du matin. Elle était fatiguée et avait de plus en plus faim. Chaque jour, c'était la même chose. Sa belle-mère lui criait dessus. Vilaine fille, donne-moi ça, je suis en retard pour le dîner, petite peste. Les criches sont vite, file à la fontaine et ramène-moi de l'eau. Allez, bouge-toi un peu. Elle avait mal à ses petits pieds et arrivée à la fontaine, elle n'en pouvait plus. Et se dit, si je me repose un peu, je reprendrai des forces. Les oiseaux, le bois qui m'a fait chanter. Les-moi entendez ça, moi senti mon joie. Elle avait tellement faim que son ventre s'est mis à gronder. Elle pensait au coup de bâton qu'allait pleuvoir sur elle si elle ne se dépêchait pas. Vite, elle s'est mise à pomper l'eau avec beaucoup de mal. Des ampoules d'eau main. Mais ce n'était pas fini. Il fallait transporter l'eau jusqu'à la maison et la route était encore longue. Ses petits bras lui faisaient tellement mal qu'elle était obligée de s'arrêter souvent en chemin. Elle peinait. Elle peinait. À peine arrivée à la maison, sa belle-mère lui cria. « Qu'est-ce que tu as encore fait? Ça fait un bon bout de temps que tu es parti. J'avais besoin de toi ici, tu es privé de repas ce midi. »
Ce n'était pas une surprise pour elle. Encore une fois, comme la plupart du temps, sa belle-mère l'a privée de manger. À ce dernier mot, elle se sentit vide. Elle crut qu'elle ne faisait plus partie de ce monde. Tout lui devint flou. Elle perdit connaissance. Ces jours-là, sa belle-mère était sortie en laissant 3 oranges sur la table de la maison. Quand Elma se réveilla, elle vit ces 3 magnifiques oranges, toutes rondes, aussi belles les unes que les autres. Elle n'en crut pas ses yeux. Elle les frotta, les écarquilla. Sa bouche s'ouvrit et son ventre se mit à crier. Au secours! Donne-moi à manger, j'ai faim! À cet instant, ce fut comme si les oranges lui parlaient. Elle entendait les voix. Mange-nous! Tu n'auras plus faim! Elle sentait leur odeur. Elle brillait tellement qu'elle ne put résister et se dit: je vais en manger une, la plus petite. Comme ça, ma belle-mère ne va rien remarquer. Elle prit l'orange et sans même prendre la peine de l'éplucher, elle l'avait déjà avalée. Elle avait tellement faim que rien ne pouvait l'arrêter. Elle n'en crut pas ses yeux. Elle venait d'engloutir les 3 oranges entièrement. Je veux me faire battre. Qu'est-ce que je vais faire? Elle n'eut même pas le temps de reprendre ses esprits qu'elle entendit les pas de sa belle-mère. Quelle est cette odeur? À ce moment-là, le plus vite possible, elle ramassa quelques pépins et les glissa dans le tresse de ses cheveux. Sa belle-mère dit: qui a mangé mes oranges? Sous la table, Elma tremblait de tous ses membres. Elle se recroquevilla sur elle-même. Elle aurait voulu disparaître sous terre. Sa belle-mère hurla: sors de là, petite sotte! Elle attrapa par les oreilles et la roua de coups de bâton. Je veux t'apprendre à voler ce qui ne t'appartient pas. Après tout ce que j'ai fait pour toi, petite ingrate. Elle m'a réussi à s'échapper des mains de la méchante marâtre et à prendre la fuite. Elle courut. Elle courut. Sa belle-mère essaya de l'attraper, mais elle s'est pris les pieds dans un caillou et sa sandale se déchira. Elle m'a continué à courir jusqu'au cimetière. À bout de souffle, tomba sur la tombe de sa maman et pleura toutes les larmes de son corps. Épuisée, elle s'endormit.
Pendant sa course, ses tresses s'étaient dénouées et pendant son sommeil, les pépins tombèrent sur les sols et pénétrèrent dans la terre mouillée de ses larmes. En se réveillant, elle vit un tout petit oranger qui avait poussé. Elle fut tellement surprise qu'elle n'en crut pas ses yeux. Elle les frotta, les écarquilla. Ces petits orangers étaient tellement merveilleux qu'elle n'en resta bouche bée. Elle n'en avait jamais vu aussi joli. L'arbre magique! C'est ma maman qui m'a entendue et qui veut m'aider. Elle commença à danser et chanter pour ce petit arbre magique. Il était si beau qu'elle s'est mise à danser autour de lui en chantant. Petits pieds oranges poussés, poussés, petits pieds oranges poussés, petits pieds oranges poussés, poussés, petits pieds oranges poussés. Belle-mère pas maman, petits pieds oranges poussés, poussés. Le petit oranger doubla de taille. Petits pieds oranges grandis, grandis, petits pieds oranges grandis, petits pieds oranges grandis, grandis, petits pieds oranges grandis. Belle-mère pas maman, petits pieds oranges grandis, grandis. L'oranger continua de grandir. Petits pieds oranges fleuris, fleuris, petits pieds oranges fleuris, petits pieds oranges fleuris, fleuris, petits pieds oranges fleuris. Belle-mère pas maman, petits pieds oranges fleuris, fleuris. L'oranger fut couvert de centaines de fleurs immaculées dont l'odeur enivrante était un enchantement. Petits pieds oranges donnen, donnen, petits pieds oranges donnen, petits pieds oranges donnen, donnen, petits pieds oranges donnen. Belle-mère par maman, petits pieds oranges donnen, donnen. L'oranger se couvrir de toutes petites oranges vertes. Petits pieds oranges mûris, mûris, petits pieds oranges mûris, petits pieds oranges mûris, mûris, petits pieds oranges mûris. Belle-mère par maman, petits pieds oranges mûris, mûris. L'oranger fut couvert de belles oranges bien mûres, dorées comme le soleil. Il était resplendissant. La petite fille en cueillit 3 qu'elle porta à sa belle-mère. Lorsque sa belle-mère vit les 3 oranges, elle lui dit: quelles sont belles tes oranges! Où tu les as eues? Dis-moi où tu les as eues. Si tu ne me dis pas tout de suite, je vais te battre. Elle m'a pris peur. Je vais te montrer l'arbre, ma reine. Viens avec moi. Lorsque sa belle-mère vit l'oranger, elle ne put résister. Elle voulut monter dans l'arbre et cueillir 2 oranges. Elle n'en avait jamais vu d'aussi jolie. Elle n'en cueillit une, l'éplucha et la mangea. Comme c'est succulent, elles sont sucrées, juteuses. J'en ai encore l'eau à la bouche.
J'en veux une autre, il me faut absolument une autre. La voilà qui se met à dévaliser l'oranger. Elle ne prend même plus la peine, ni de les éplucher, ni de les manger. Elle les avale les unes après les autres, tout en continuant de grimper. Quand elle m'a vu cette folle enragée, qui dévalisait son oranger, elle se dit, mon oranger n'aura plus d'orange. Et elle se met à chanter. 6 pieds orange grandit, grandit. 6 pieds orange grandit. 6 pieds orange grandit, grandit. 10 pieds orange grandit. Belle-mère par maman, 10 pieds orange grandit, grandit. Voilà l'arbre qui grandit à toute vitesse. Il est devenu tellement haut qu'il touche le nuage et qu'on ne voit plus la belle-mère. Elle m'a semé à chanter à toute vitesse. Elle n'avait jamais chanté comme ça. 10 pieds orange cassé, cassé, 10 pieds orange cassé, 10 pieds orange cassé, cassé, 10 pieds orange cassé. Belle-mère par maman, 10 pieds orange cassé, cassé. À cet instant, comme un coup de tonnerre, on entendit dans un grand fracas, l'arbre cassa et tomba dans la mer, en emportant sa marraine dans sa chute. Elle disparaît à tout jamais au plus profond des eaux. Elle m'a trouvé un pépin, elle le planta, un nouvel oranger poussa, et tous les jours, elle venait l'arroser en chantant. 10 pieds orange poussés, poussés, 10 pieds orange poussés, 10 pieds orange poussés, poussés, 10 pieds orange poussés, belle-mère par maman, 10 pieds orange poussés, poussés.